Randomad alarat eom laouentre d'avion bet jury onter a vo klewet bugale o konan Ken Brau, gant wechou Ken Brau, gant ur youl a fet ar yez, a fet zebun dreiz, hag a oa brau da welet, setu dija evit an ol bugale, ma go c'heminou. On eus ran meustra de beur ur sort zer lagad de driskol, pugur on bet fromet gante, kavet on eus brau eve fe mesket bugale uniezek a bugale diviezek o kanan e brezonek assemblez, a sezo ur striv a feson. Skol banalek stalkan divan banalek neus fromet ar c'hanom ive. Figuré deud brau gante, ne ket dez kan ur gavotel, hag un brau e oa ouzben da ze. Neuze on go rebenou evit ar skol stalkan banalek. Hag an tervet skol neus fromet ar c'hanom a oa skol divan kemperle a rezo ar chuet a reud er fin tout hag e oan nebet tri war a leuren a memeustra red e oa kavet saprioul evit kano assemblé. Bremañ evit ar skolioù a zai de bondi. Dibabet on eus neuze ter skol evit mont da bondi.
Nous bevo classat CE School Diwan Kemperle. Classat CE Dow, c'est Munan, CM Dow, School Diwan Tregong. Anne qui déchut. Bevo IV classe Pemvit classe collège Kervarka.